saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Lika mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo ũmũnthĩ twĩ wa katano wa matukũ 28 mwai wa 8 mwaka wa 2026. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Tamba kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Hakuna haja Bwana Ruto kuja kudanganya watu. Sasa punda sio kuchoka, amechoka hata ameanguka chini, na lazima watu waende nyumbani. Kalonzo Musyoka na anyanyae kũtũla mũtĩ ũtongoi wa President Ruto kwĩthĩwa ũtaatĩĩa katiba ka Kenya. Political competition must be a contest of ideas, policies, and leadership, not a contest of hired gangs, intimidation, or ethnic mobilization. President Ruto kwasya masindano ta maĩlĩte kwĩthĩwa ma agenda sya maendeeo, ĩndĩ ti mbũlĩli kana ũteti wa kĩmbaĩ. Kwa andũ ala makwasya kana Mheshimiwa Kalonzo kĩla kyonthe ũkwĩka akwatĩe ũthyũũka Ũkamba, o na ĩla twatwaĩte ng'ombe kũũya kwa Raila, ĩsu yo nzĩa ĩmwe ya siasa, na nũkwĩsa ũsyoka yĩngĩ alike kĩtaanĩ. Atongoi ma Wiper kũtũla mũtĩ ala mekwasya Kalonzo ndaendaa nza wa Ũkamba, mayasya ethyũũka Kenya yonthe. Sisi watu wa Kenya hatutaki uchochezi. Tunataka viongozi ambao wanaeneza amani nchi yetu ya Kenya. Na Charles Nguna kũkũlya Gachagua aeke kũkenga ene nthĩ kana kula ikooywa ũsakũaninĩ ũkĩte. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa wa vilingi kwa nzĩa ya meko, twĩthĩwa nake Sharon Ndinda, na twambĩlĩlya na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya katiba ka Kenya nĩkanengete mwene nthĩ aki ya kũandamana kũvikĩĩa vau silikalĩ yake nũkwona yĩthĩĩtwe yĩnenga mwene nthĩ aki ĩsu. Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya katiba ka Kenya nĩkanengete mwene nthĩ aki ya kũandamana kũvikĩa vau silikalĩ yake nũkwona yĩkĩĩthĩtye mwene nthĩ nĩwakwata aki ĩsu. Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ nambanĩ 23915, twĩthĩwa tũyosa maũsũngĩo kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndongoi ya kyama kya Wiper kwa vinya mũnene nĩwatũla mũtĩ ũneeni wa President William Ruto nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũlilikana katiba ka mwaka wa 2010. Ayasya kana katiba tiko keũsumbũa ene nthĩ, ĩndĩ nĩ atongoi ala meũleana na kũnenga kana mateũkanenga ndaĩa na kũkaatĩĩa. Ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ ũtongoi wa President Ruto kwa kũtũla mũtĩ katiba na kũtũmĩa kĩthũi kũvinyĩĩa amũika ala maendee kũtanĩa ũthasyo wa katiba. Nĩwookĩlya ĩngĩ mũnyungunyĩsyo moo kũkonĩa nzĩa ĩla ĩnatũmĩkie kũthũngũlĩla maovisa ma volisi maikũlany'a nĩkĩ myanya nthĩnĩ wa mũvĩa wa National Police Unit yĩthĩĩtwe ĩinengwa andũ amwe kuma mbaĩnĩ na nini. Ken Mũlinge nĩwaendee na ũtũmbanĩsya maũvoo asu, nĩtwĩthwa twĩũnengeleelya. Tũisonga na mbee nĩ kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwasya ethĩwa masindano nĩmekwĩthĩwa maĩlĩte kwĩthĩwa ma agenda, ĩndĩ ti maũndũ matatethya mwene nthĩ ta mbũlĩli kana ũteti wa kĩmbaĩ. Aineena avikĩte kĩmanyĩsyonĩ kya maovisa ma volisi kũya Kiganjo, kauntinĩ ya Nyeri, ĩsesonĩ ya kwĩkĩwa ngovia kwĩ maovisa ma volisi ala maminie masomo. Ruto nĩwaisye kana katiba nĩketĩkĩlĩtye mwene nthĩ kũandamana, ĩndĩ ti kwananga malĩ ya mwene nthĩ. Aikũlya maovisa ma volisi maĩkĩĩthye ũthũkũmi woo nĩwaĩkĩĩkĩka nĩ mwene nthĩ. Caro Mũnyoki ena maũvoo. Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya masindano ma ũteti no nginya methĩwe ĩũlũ wa agenda, mĩtalatala na ũtongoi, ĩndĩ ti maũndũ ma mbũlĩli, kũtelemany'a na ũteti wa mbaĩ. Political competition must be a contest of ideas, policies, and leadership, not a contest of hired gangs, intimidation, or ethnic mobilization. The people must decide freely and peacefully who will lead them. Mũsumbĩ aineenea kũya kĩmanyĩsyonĩ kya maovisa ma volisi kĩla kĩ Kiganjo, kaũntinĩ ya Nyeri, ĩsesonĩ ya kwĩkĩwa ngovia kwa maovisa ma volisi ala mamina masomo, nĩwaweta kana katiba ka Kenya nĩkanengete mwene nthĩ mwanya wa kũtwaĩĩsya maandamano, na kĩu nĩkyaĩlĩte kũsũvĩwa, ĩndĩ kainengete mwene nthĩ mwanya wa kwananga malĩ yene. Article 37 of our Constitution protects the right of every person, peacefully and unarmed, to assemble, demonstrate, picket, and present petitions to public authorities. That right must be respected and protected. At the same time, the Constitution does not protect arson, looting, assault, lawlessness, intimidation, or the destruction of public or private property. The responsibility of the police is to distinguish between peaceful democratic participation and criminal conduct. You must neither criminalize legitimate dissent nor excuse violence committed under the cover of politics. We must secure the election without compromising the democracy we are securing. O kavindanĩ kau, mũsumbĩ asya maovisa ma volisi nĩmaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana mo na ũthũkũmi woo nĩwaĩkĩĩka nĩ ene nthĩ, nĩkwĩthĩwa mũĩkĩĩo nĩ kĩtuĩ kĩnene kya ũthũkũmi woo. Corruption, bribery, collusion with criminals, excessive force, and abuse of authority betray the Constitution, dishonor police uniform, and weaken the institution you have joined. Equally, we must recognize the many police officers who serve with courage and integrity, frequently under difficult and dangerous conditions. They protect our communities, rescue citizens, confront armed, dangerous criminals, respond to emergencies, and make sacrifices that often go unseen. You must add honor to that tradition. Trust will be one of your greatest operational assets. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Karo wa Mũnyoki. Ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027 ũendee kũthengeea. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, eoneka aendee na kwĩkinyĩa nzikayonĩ syake sya kwĩkũnĩa maleve na kũmantha ũatĩĩi kwa Akenya. Amwe ma atongoi kuma kyamanĩ kya Wiper, evo mũyũmbe wa kuma kaũndĩnĩ ya Makueni, Mũwandu Rose Museo, na mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Mwingi Central, Gideon Mũliungi, nĩmaweta kana kĩvĩla kya ũpresident mwakanĩ twathi kĩelekele mbaĩ ya Mũkamba, vala mavũthĩĩsya ndeto sya amwe ma ene nthĩ kana ũtongoi kyamanĩ kĩĩ wĩthĩĩtwe ũyĩkusya kũtwaĩĩsya kambeini sya kwĩkũnĩa maleve mwaka mweũ. Ena maũvoo. O na ĩtina wa amwe ma ene nthĩ kwĩthĩwa mayolota mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, kwa kĩla manaweta ta wĩthĩĩtwe ate kũtwaĩsya kambeini sya kwĩkũnĩa maleve kĩvĩla kya ũpresident na mwaki. Yu ndongoi ĩno yonekaa kwĩsũlya ĩngĩ weũ, na vala ũmũnthĩ yatwaĩsya mbũmbano kĩvathũkany'o kaũndĩnĩ ya Makueni, Kajiado ũndũ ũmwe na Taita Taveta. Mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Mwingi ya Katĩ, Gideon Mũliungi, na mũyũmbe wa aka kaũndĩnĩ ya Makueni, Mũwandu Rose Museo, maivũthĩĩsya ndeto sya kana Kalonzo ndeyumĩtye ũsembany'a na President William Ruto nyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Na andũ nĩmethĩĩtwe na ngewa mbingĩ ya kwasya twĩ slow, but ũtaendete katika ground nĩwambaa kũseũvya makalatasi. Nĩtũũlika katika ground, party leader ekana program ya kũlika ground everywhere in Kenya. Ala nĩsĩ Mũkamba asya ũkũmena, akwĩtĩa, no ũtwĩa, ekaa ũkwĩa wende na kũndũ kũtha. Kũu mũndũ ũla ũtekwĩwa mũyo nĩ Kalonzo, kana ũla ũtũmĩtwe, na nengĩ tiendi mũyo, aingĩ nĩ ala matũmĩtwe na mbesa, moke kwananga ĩsyĩtwa ya Kalonzo. Lakini this time round, eka nĩmakany'a na ngĩmea atĩ makũnĩte wĩa wa mana. Maineena na vilingi wa maũvoo, atongoi aa nĩmaweta kana Kalonzo nũkwĩthĩwa aitambũka kaũndĩ syonthe syĩ 47, kwĩkũnĩa maleve na vala mena mũĩkĩĩo kana ena ĩvuso ya kũkwata ũtongoi wa nthĩ ya Kenya ĩtina wa ũnyuvani ũsu. Na katika kaunti syonthe 47, nĩnĩendaa kũelesya kana twĩna mikakati mĩseo, na mũnene yu e tayari kũondoka, na nĩwambĩĩsye savalĩ, na kũthi nũkũthi, tũthi Kisumu, twĩ Rift Valley, twĩ Nakuru, twĩ kĩla vandũ, mpaka Mount Kenya yonthe tũmĩthyũũke, o ũndũ ala angĩ methĩĩtwe maithyũũka. Nũkũvisit kĩla constituency in Kenya nĩ kenda a popularize kyama kya Wiper na kwĩtya ũsumbĩ wa Kenya. Kalonzo ethĩĩtwe mũnyanyae wa Raila kwa ĩvinda yasa, na nĩ mũnyanyae wa Luo Nyanza na Njaluo onthe ma Kenya. Kwoou Kalonzo wa Musyoka ndena problem at all kũthi Luo Nyanza, na nĩtwendete Luo Nyanza mĩtũkĩ. Ĩngĩ atongoi aa nĩmathuthya mbaĩ ya Mũkamba kũũngama na mwana woo Kalonzo, nũndũ yu mawonany'o onthe vate ndĩi meonany'a kana Kalonzo nũkwĩthĩwa ivevelo kya kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei kũsindana na President Ruto. Kalonzo, kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ, mwa ndyĩsĩ, ndiũkwona kĩitũvĩtũka. Mũkamba yove kavyũ kũlĩ, tumaale twĩtye kĩvĩla kĩĩ. Akamba, twĩũlũmye kabisa kũsupport mwana ũno witũ, nũndũ ũtongoi nĩwũkie mũsyĩ, ũsumbĩ nĩwũkie mũsyĩ, na ndũkakengwe. Ndũkakengwe na andũ ala mothi mekengana kũu. Ũsumbĩ ũũ Kenya yonthe yetiele Kalonzo wa Musyoka, na nithyĩ ta Akamba twaĩle kumya vinya mwingĩ na kwĩtya kĩvĩla kĩna vinya mwingĩ. Ithyĩ mbaĩ ya Mũkamba twĩthĩĩtwe twĩ na mathĩna maingĩ mũno, nĩtwekala katika ũvinzani matukũ measa, na tũikwĩtĩkĩla ĩngĩ tũvĩtĩlye vau ndu ĩlĩlĩkie, tũsyoke ũvinzani ĩngĩ. Katika united government in waiting, ithyĩ andũ ma Wiper twĩ katika front line ya kũkwata nomination ya kũkua kĩvendela. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Twĩtũngĩlĩĩla amwe kana amwe ma maũvoo ala twĩnengete ũito nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper kya kwa vinya mũnene nĩwatũla mũtĩ ũneeni wa President William Ruto nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũlilikana katiba ka mwaka wa 2010, ayasya kana katiba tiko kĩũsumbũa ene nthĩ, ĩndĩ nĩ atongoi ala meũleana na kũkanenga ndaĩa na kũkaatĩĩa. Ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ ũtongoi wa President Ruto kwa kũtũla mũtĩ katiba na kũtũmĩa kĩthũi kũvinyĩĩa amũika ala maendee kũtanĩa ũthasyo wa katiba kau. Nĩwookĩlya ĩngĩ monyungunyĩsyo kũkonia nzĩa ila inatũmĩkie kũthũngũlũla maovisaa ma volisi, aikũlany'a nĩkĩ myanya nthĩnĩ wa mũvea wa National Police Unit yĩthĩĩtwe ĩinengwa andũ amwe kuma mbaĩ nĩna na mbaĩ nini. Ken Mũlinge na maũvoo. Kalonzo Musyoka aineena nĩwakosoa ũneeni wa President William Ruto kavindanĩ ka kũlilikana myaka 16 ĩtina wa kũvĩtũkĩthw'a kwa katiba kaimbya ka Kenya wakana wa kyumwa kĩĩ. Aiweta nthĩ ya Kenya ndĩna thĩna wa katiba, ĩndĩ nĩ thĩna wa atongoi kũema kũkaatĩĩa na kũkanenga ndaĩa. Hatuwezi kuwa wewe ndio ulikuwa unapiga hii katiba mwaka wa 2010, alafu sasa unatudanganya ati hii katiba ni nzuri. Wakati ya maandamano ya 2023, 2024 na hata mwaka jana, hao vijana uliwaita terrorist. Jana ndio William Ruto amejua hao vijana walikuwa na haki. Kama imekuchukua muda wa miaka 4 kujua ati kwa hao vijana wako na haki ya kuandamana, eh? Kama imekuchukua miaka 4, William Ruto, tafadhali ondoka Ikulu. Tuko na mtu ambaye ako tayari kuongoza nchi hii. Ndambũkanĩ ya mĩthenya ĩtatũ kĩatĩanĩsyo kauntinĩ sya Makueni, Taita na Machakos, ĩla wambĩĩsya mũsyĩnĩ wa Emali, ĩla Kalonzo andamanĩte na atongoi ma ngalĩko ĩlĩ, evo Eugene Wamalwa wa kyama kya DAP-K na Justin Muturi wa DP, mayũkĩlya makũlyo kumana na kĩla mawetete ũkosekanu wa wĩananu ũandĩkaninĩ wa maovisa ma volisi ũla ũweta wĩna kyendi kwa mbaĩ imwe vaa nthĩ ya Kenya. Tutajua, mtashangaa hiyo askari 6,000 ambao wamefuzu, huenda mkapata pengine 10 tu peke yake kutoka Makueni. Ni aibu, si aibu? Ni ukabila, si ukabila? Na huku anasema ati wengine ni wakabila, na ukabila ule mbaya zaidi sio ule wa kufanya na mdomo, ni ule wa kufanya kinyume na katiba. Katiba ya Kenya inasema lazima kuwe na usajili na recruitment sawa katika Kenya hii, kwa idara ya polisi, kwa majeshi, walinda usalama wote. We are demanding police reforms. Ile ripoti Jaji Maraga alitoa mwaka wa 2003. Hadi sasa Bwana Ruto hajatekeleza ripoti hiyo ambayo itabadilisha mambo ya polisi, itabadilisha ile mahitaji ya polisi na maisha yao. Atongoi aa mathana kũendeea kũkitĩa katiba na haki sya Kenya kwa wĩananu, vamwe na kũmoveta ũtongoi na atongoi mokole kwa silikalĩ mwaka twathi mwalinĩ woo wa one term. Tunataka hata tuone curriculum ambayo Bwana Inspector General Kanja na wenzako walifanya Kiganjo, sababu hii polisi wengine wanaenda kufundishwa vile wataandamana, watapiga viongozi wa upinzani vita wakati wa kampeni. Wengine watakuwa kazi yao ni kuwasaidia magoon na militia. Kwa hivyo tuko tayari. Twĩ vaa ta andũ ma Wiper tũkwete mũsumbĩ witũ, the sixth president of Republic of Kenya, etawa Stephen Kalonzo. Andũ ma one term monthe tũkwatĩanĩei tũvete andũ metawa ma Kasongo, tiw'o? Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Emali kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mwene kĩvĩla wa nzama ya KUPPET ũvongenĩ wa Makueni, Brigadier Kimetu, nĩwaleana na nzeke sya kana mavalũa ma kũandĩka alimũ nĩmekũtewa. Aiweta kana alimũ nĩmanakũlĩtye myanya ĩno ĩsesonĩ yĩla yĩnatwaĩiw'e oyu mĩtũkĩ. Kimetu aneena ũu avikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa Muunyĩnĩ kũya Mbooni ya wumĩlonĩ wa sua, vala ũwetie kana silikalĩ ndyaĩlĩte kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa mĩvĩa ĩla yĩyĩũngamĩtye, na vala amũika maĩlĩte kũandĩkwa na ũthei o vamwe na kũatĩĩwa kwa aki. O ĩngĩ, Kimetu nĩwaleana na ndeto sya kana alimũ nĩmeũkũnw'a na mĩkomo ya amanyĩw'a, aiweta kana livoti sya mũvĩa wa kĩsomo syaĩlĩte kũtũmĩka kũmanya umo wa mĩkomo ĩno, aithingĩlĩla kana mũvĩa ũsu nũkũendeea kũmatetea alimũ ala meũtũlwa mũtĩ vate na ũkũsĩ. Titus Makau ena maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa Muunyĩnĩ Mbooni ya wumĩlonĩ wa sua, Kimetu nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetangula wa kana mavalũa ma alimũ nĩmekũthoow'a, aiweta alimũ ta manakũlĩtye myanya ya mawĩa vala ũkũtetw'a nĩ kũlikĩlĩĩlwa kwa ĩseso ya wosani wa alimũ, aiweta silikalĩ ĩyaĩlĩte kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa mĩvĩa ĩla ĩminĩte na kwĩyĩũngamya. As teachers, we are saddened when the Speaker of the National Assembly confirms that they are selling employment letters and the teachers just applied for interviews the other day. Were the interviews necessary? Yes, they were. However, the government should not interfere with the running of independent institutions. O ĩngĩ, Kimetu nĩwaweta amũika maĩle kũkwata myanya ya mawĩa kwa wĩananu na kũandĩkwa kwĩsĩla nzĩa ĩla yaĩlĩte vandũ va kĩmanyano. Aiweta mo ta alimũ na kyama kyoo mayĩsa kũvindya ethĩwa maũndũ ma mũthemba ta ũũ nĩmekũendeea na kũkitĩka. Our young people deserve to be employed rightfully, not depending on unajua nani. So as teachers and the union, we will remain unequivocal when it comes to such matters. Aineena ĩũlũ wa mĩkomo ya amanyĩw'a, Kimetu nĩwavyaĩa ĩtheka nzeke sya kana alimũ methĩawa ĩtina wa mĩkomo ĩĩ, aiweta livoti sya kũĩkĩĩka ta syumaw'a nĩ nzama ya kĩsomo yĩla syĩko sya mũthemba ta ũũ syakitĩka, aithingĩlĩla kana kyama kyoo kĩyĩtĩkĩla kũkwata mbau amwe ma amemba ma kyama kyoo ala mekũtũla amemba ala angĩ mũtĩ mate na ũkũsĩ wa kwĩana. We have this far-fetched imagination that when our students go on strike, teachers must or were involved. I'm saying no to that. After these strikes, we usually have credible reports by the Ministry of Education. It is sad sometimes it implicates our principals. As a union, we also stand with the principals at that point in time. But we will not stand with our members of the union who are also there to condemn other members. O ĩngĩ nĩwoneka kũthingithya ũtwi wa kũtũla mũtĩ alimũ onthe kavindanĩ kala amanyĩw'a mekũweta mwalimũ mũnene kwĩthĩwa e we thĩna yĩla matwaĩĩsya mĩkomo. Aiweta kyama kyoo ta kĩna amwe moo nthĩnĩ wa nzama ĩĩ ya kĩsomo ya kaũnti, na vala mathĩna ma mũthemba ta ũũ maĩlĩte kũneenewa nzamanĩ ĩĩ, aiweta kũmathamya alimũ kumana na ngusanĩsyo masukulunĩ nĩkũtonya kũthokoany'a ũthũkũmi masukulunĩ. A situation whereby students are saying the problem is this, it is the principal they are against, where will teachers become involved in? Our ES happens to sit in the county education boards. And if there was a report to implicate any teacher, that was the right place where such would have been discussed. Principals who have been unable to run the schools. When they transfer more teachers, they are destabilizing the school. Sasa unapotransfer walimu, inamaanisha hutakii hiyo shule na wazazi na wanafunzi mema. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma ũtũinĩ wa Munyene Mbooni umĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Nĩ mũvea Mũndũ Makau nũndũ wa ũtũmbanĩsya livoti ĩsu, na ĩndĩ nĩyo kũtũtwaa nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, na twĩtha twĩosa amwe ma maũsũngĩo nambanĩ 23915. Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya katiba ka Kenya nĩkanengete mwene nthĩ aki ya kũandamana. Kũvikĩa vau, silikalĩ yake nũkwona yĩkĩĩthĩtye mwene nthĩ nĩwatanĩa aki ĩsu. Ngalĩkonĩ 23915, ve mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV, Ruto ndatũtwaĩte nesa mwa nthĩ. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV, aiee, Ruto nde ũndũ wĩkĩte, eĩtwa Regina Kelly kuma ngalĩkonĩ sya Mũmandũ. Ũngĩ akasya aiee, Ruto ndaatĩĩe katiba ka 2010, na kuna Gen Z 2027 nĩ one term, eĩtwa Manzoni kuma ngalĩkonĩ sya Kalawani. Ũngĩ akasya ũsu wa Ruto nũvũngũ amine mwaka enũke, eĩtwa Captain wa Ikanga Volleyball Laban Musyoka. Na wa mũthya easya aatĩĩe katiba kake ti kala ka Kenya, ũsu eĩtwa Vundi Mutinda kuma ngalĩkonĩ sya Kĩsiiki. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo menyu. Twĩendete ũthũmũo mũnini na tũisyokethya nĩtwĩtha twĩosa ĩndĩ maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya Facebook na ngalĩkonĩ ya YouTube. Ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ tiw'o thimbũ, ũũ tiw'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ongelanga lato wa ndĩthya yaku kwĩsĩla kũtũmĩa lĩu wa kambuni wa Lucky Feeds. Twĩ na malĩu mĩthemba kĩvathũkany'o ma ngũkũ, kuma tũswii, ngũkũ sya kienyeji, grower, na ngũkũ sya matumbĩ. Kienyeji mash nĩ lĩu wa ngũkũ sya kĩkamba, ũla ũtetheeasya ngũkũ syaku kwongelanga kilo na kwongela ũsyao wa matumbĩ. Chick and Duck Mash nĩ lĩu wa tũswii twa kuma mũthenya ũmwe kũvika syumwa 8. Lĩu ũũ ũtetheeasya tũswii twaku kwĩana mĩtũkĩ na tũte na mawonzu. Grower Mash nĩ lĩu wa ngũkũ sya mwela sya kuma syumwa 8 kũvika syumwa 18, na lĩu ũũ ũtetheeasya ngũkũ syaku kwĩana syĩ na ũito ũla waĩle. Layer Mash nĩ lĩu wa ngũkũ ila syĩ vakuvĩ kũlekya, na ũtetheeasya ngũkũ syaku kũlekya matumbĩ maseo, matheu, na matekwatũkanga. Vaa Lucky Feeds twĩ na lĩu wa ng'ombe sya yĩia, lĩu wa tũsaũ kũtũtetheesya kwĩana mĩtũkĩ, na twĩ na ũima ũima mũseo wa mwĩĩ. Twĩna lĩu wa ngũlũe sya mũika w'onthe. Sow and weaner nĩ lĩu wa ngũlũe ila ngito, ila syĩ kwongya, vamwe na tũswii tũla tũkwambĩĩa kũya. Pig grower nĩ lĩu wa ngũlũe ila syĩna syumwa 8 kũvika syumwa 17 kũitetheesya kwĩana. Pig finisher nĩ lĩu wa ngũlũe ila ivikĩĩte vandũ va kũtwawa soko na syĩna kĩlo 60 kwambata, kũtetheesya kwĩkĩa nyama nzeo na kwongelanga ũito. Malĩu ma kambuni wa Lucky Feeds nĩ mĩthemba kĩvathũkany'o ta mash, pellets, crumbs, nĩ kana kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩwaola ngalama ya ndĩthya na wanangĩko kavindanĩ kala ũkete kũĩthya. Neena na kambani wa Lucky Feeds kwĩsĩla 0726110861 kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla info@luckyfeeds.com. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Twĩna British curriculum ĩla nĩ ya Cambridge, na twĩna CBE. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7 na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding nĩ kuma grade 4 kũvika grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa, vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mũmbunge mũsakũe na kyama kya Wiper kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, Charles Ngusya Nguna, nĩwamwenda, kana nĩwamenda, wamwenda mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kũeka kũtelemya ene nthĩ ĩũlũ wa mĩvango ya ũkengani ũsakũaninĩ mũnene wũkĩte, aiweta kana Kenya nĩkwenda mũuo na vaina vata wa kũtavya ene nthĩ ndeto ta isu sya kũmekĩa wia na kũmaingĩanĩsya. Aineena kĩsionĩ kya Ngongoni, wodinĩ ya Ngutani, kĩlĩonĩ mbunge kĩu, Nguna nĩwamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC nĩyĩyũmbanĩtye na ũsakũani ũkethĩwa na ũw'o na umĩlu, na ũla ũkekonia na kũtũla mĩao akosewa matambya ma mĩao, o tondũ Osea Kĩmanzi ũkũtũelesya. Aineenea kĩsionĩ kya Ngongoni kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, Nguna nĩwamũkũlya mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kũeka kũtelemya ene nthĩ ĩũlũ wa ũsakũani mũnene ũkĩte, kwa kũweta kana ve na mĩvango ya ũlũsani. Nguna aiweta kana kĩĩ nĩ kwothothea ithokoo na wia kwĩ ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya. Mi nataka kutangaza ya kwamba sisi watu wa Mwingi West tunapenda amani. Na sisi watu wa Kenya tunataka amani. Nataka kutoa maoni ambayo juzi nilisikia Mheshimiwa Gachagua akisema ya kwamba siasa zimeibiwa ama kura za 2027 zimeibiwa. Sisi watu wa Kenya Hatutaki uchochezi. Tunataka viongozi ambao wanaeneza amani nchi yetu ya Kenya. O wĩ o vo, Ngũna nĩwaweta kana nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩyũmbanĩtye nesa ũkonia ũsakũani mũnene ũkĩte, na ũla ũkekonia na kũtũla mĩao akosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao. Nataka kuhakikishia Wakenya mahali tuko, tumeketi, tumeunda IEBC na kila kitu itakuwa sawa. Yeyote ambaye atatuletea fujo katika uchaguzi, tutaweka mahakamani kabisa. Kwa hivyo sisi watu wa Kenya tunataka amani, na wale ambao wanachochea IEBC, nataka sasa mwafukuze hii nchi yetu ya Kenya. Manake hatutaki mambo ambayo italeta uchochezi katika nchi yetu ya Kenya. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa Ngong'onĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Tũisonga na mbee nĩ kana mũtongoi wa kyama kya People's Party of Kenya, Ndindi Nyoro, nĩwaendeea na ũmũtamũla silikalĩ ya President William Ruto kwa kwongela koti kwa atandĩthya ala mathooa syĩndũ nthĩ sya nza. Aiweta kana mũvea wa koti wa KRA wĩthĩĩtwe ũteĩthukĩĩsya kĩĩo kya atandĩthya aya. Aineenea ũmbanonĩ wa wanda sokonĩ wa Kamwangi, Gatundu ya ĩũlũ, kauntinĩ ya Kiambu, Nyoro nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũtũmĩa vinya mwingĩ kũvĩtũka kũsiĩĩa atandĩthya aya kũtwaĩĩsya maandamano ma mũuo ma kũsukumĩĩsya koti ũtheew'e, na vala wakũlya silikalĩ ĩnenge ene nthĩ aya ĩvuso ya ũneenany'a ta nzĩa ĩmwe ya kũthĩnĩkĩa kwambata kwa ngalama ya viasala vaa nthĩ ya Kenya mwaka mweũ wĩna maũvoo. Ĩtina wa mĩsembanĩo katĩ wa maovisaa ma volisi na atandĩthya ala meyumĩlĩtye kũtwaĩsya mĩatĩanĩo maileana na kwambata kwa koti ũtandĩthyanĩ woo, yu mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu na ũla ĩngĩ nĩ mũtongoi wa kyama kya People's Party of Kenya, Ndindi Nyoro, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa silikalĩ na mũvea wa KRA kwa kũendeea ũmavinyĩĩa atandĩthya aa, aiweta kana silikalĩ kwambatya koti ũũ nĩ kũmanyamasya atandĩthya. Our business people, wale wanauzia mali Nyamakema, na wale wako Gikomba, na wale wako CBD, na wale wote wako Eastleigh na kwingineko, sasa wanaongezewa kodi from 2.5 million per container to 3.2 million per container. They have been looking for government wajadiliane, lakini serikali imewafungia milango. Tunataka tuambie KRA na serikali, we cannot watch as our business people wanaangamizwa na hii serikali. Aineena yĩla ĩtambũkĩte sokonĩ wa Kamwangi, kĩlionĩ mbunge kya Gatundu ya ĩũlũ kaũntinĩ ya Kiambu, Nyoro nĩwawetaa kana mo ta atongoi mayĩtĩkĩlaa kwona Akenya maiendeea na kũvinyĩĩwa nĩ silikalĩ ĩla ũkũweta ta makwatie mbau ũnyuvaninĩ mũvĩtũku. And it is very despicable. Tunaona wanabiashara wanaenda kutafuta haki yao leo. Tunaona badala ya kusikizwa, wanapigwa tear gas. Nakumbusha William Ruto, hawa wanabiashara ndio walikupea pesa na nilikuwa hapo wakikupea. Hawa wanabiashara ndio walikushikilia ukakuwa rais wa Kenya. Umetuangamiza sisi kama viongozi, ukatutoa kwenye tulikuwa, ukarusha sisi nje. Sisi hatuna shida, lakini wachana na wanabiashara tafadhali. Wawachane na wanabiashara, na wanabiashara wetu wasipigwe tear gas. Kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, atandĩthya aa nĩmakomanie na kĩuutani kya maovisaa ma volisi yĩla makimiwe na nzeve ya kwĩtĩkya methoi na kũmbũkw'a kavindanĩ kala meyumĩlĩtye malelũnĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi mayenda silikalĩ ĩthukĩĩsye kĩĩo kyoo na kũmaolela koti. Wale wenye walitokelezea, I think kila mtu ameona, tulikuwa very peaceful. Hata jam tulienda tukijifungulia sisi wenyewe, mpaka mahali tumefika tukatupiwa vitoa machozi, hatujui kwa nini. Ukiangalia, we are very organized, no goons, nothing. Barabara, no traffic, very well organized. Hatukuelewa mbona tufanyiwe hivyo, na sisi tutazidi kusimama imara na wafanyibiashara wenzetu, sababu sisi ndio tunaumia saa hii, na kesho hata mfanyibiashara, the end user consumer ata end up kuumia pale chini. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo nĩ ta mwaka mweũ. Ngalĩkonĩ sya Kitui, vala mũsyĩ ũmwe ũtũinĩ wa Malembwa vo Kyamatũi, Kitui East, nĩwakũlya atongoi mamatetheesye kũkwata kĩtheka kyoo na kĩla kĩthooetw'e nĩ ũmwe wa mũsyĩ ũsu vate wĩw'ano na makũnũĩe metho kũkũwa kĩthekanĩ kĩu kya vinya. Robert Mwanduka, kana Robert Mwanduka Mathoka ekũlya, kana easya nĩmakwatie valũa wa kũvetangwa kĩthekanĩ kĩu, na nĩkyo methĩĩtwe maitũmĩa maũndũnĩ ma ũĩmi na ũĩthya wa indo vala mekwenda matetheew'e kũtũngĩĩa kĩtheka kyoo. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Malembwa, ũla ũkũya ũvoo Kyamatũ Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua, wĩthĩĩtwe ngusanĩsyo sya kĩtheka ĩtina wa mwana ũmwe wa mũsyĩ ũsu kũthoosya sehemu ĩmwe ya mũũnda atew'anĩtye na ana-a-inyia, na ĩtina kwĩsa kũvindũka mayũkĩlw'a kya vinya sehemunĩ ya kĩtheka kyoo. Tũsyaĩtwe twĩ ana, na mbro ũmwe atila aata, na ate tũtambĩte kwaa. Kwoou nendaa ũsu ũthoete kũne kando, o nginya ĩla tũkaa kĩtheka, mwana ũsu amanye part yake, nakwa yakwa, na mambro ala angĩ tũsyaanĩw'e namo. Robert Mwanduka nĩ ũmwe wa mũsyĩ ũsu, aiweta kana kĩtheka kĩu methĩĩtwe maikĩtũmĩa na ana-a-inyia ala angĩ, o na kwĩthĩa mataanĩsw'a kĩtheka kĩu nĩ ĩthe woo, na vai mũndũ waĩle kũthoosya kĩtheka kĩu matesĩ, na vai mũndũ ũngĩ waĩle kũlika, na vai mũndũ ũngĩ waĩle kũlika katĩkatĩ woo. Kana chunguzo kya 2013, lakini nĩsyomanya nesa 2021, ũla watewe akw'ĩa, na nakũlya valũa ũla watewe. Navithwa. Navithwa nangangie ovisinĩ wa assistant chief, nalea ũnengwe, wa chief nalea ũkwata, wa ACC nalea ũkwata. Lakini no neethĩa eka nũke kwa human rights, mandetheesye ovisinĩ. Ĩla nookie vaa nĩmaandĩkĩe Deputy County Commissioner valũa, na mamũandĩkĩa, namũtwaĩa. Nĩweetie ACC, neeta chief na assistant chief, nangũlya ũla namwonie vu alika kĩthekanĩ atile nũũ. Ĩla namwĩie nĩ assistant chief, nĩwandivasie chief athi akunĩkĩle mathĩna asu vala maumĩle. Na ĩla teetw'e valũa, chief nĩwatwĩtie ovisinĩ kwake, mũthoosya na mũthooi, na alalamishi, nyie na mbro syakwa ilĩ, ithyonthe twaĩ atatũ ala twalalamĩkaa, nũndũ twatewe nĩ ũmwe. Twooka, chief nĩwandivaisye ũla ũthoetaa mwene ekũne kando, kĩtheka kyu ti kyae, ti kya ũla wamũtee, nĩ kya four brothers. Kũu neeteele, o ĩla ikeeka ata, ikaa. Ngusanĩsyo ii nĩsukumĩe Robert kũvika ovisinĩ wa kũtetea haki sya ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Kitui na kũtata kũmantha ũsũngĩo ĩtina wa kũkwata valũa umĩte kwĩ mũnini wa kivũ wa kũu menda maikatete kũtonyelela kĩthekanĩ kĩu kyoo kwambĩĩa matukũ 5 ma mwei twathi. Amatavĩtye kana kĩtheka kĩu nĩkyathooisw'e na mwene nĩwaĩle kwambĩĩa ũkĩtũmĩa. Vala matũla mũtĩ mũnini ũsu wa kivũ kwondũ wa kwenda kũmokĩlya kya vinya kĩthekanĩ kyoo kĩla methĩĩtwe matũĩte matew'anĩte ta mũsyĩ. No ithyĩ tũnatũmĩaa sehemu ĩsu yonthe, twatũmĩaa iko. Lakini kwĩ taliki 5 mwei wa 8, nakwatie valũa kuma kwa assistant chief, ũmbanĩte ndĩvika ovisinĩ kwake, nũndũ nĩngwĩĩthya kĩtheka kĩla Jonathan Maluki watewe nĩ brother, na mwĩndĩthasya kwake nyie nĩthasya kwa nau. Ĩndĩ nĩwatũmie atumĩa kuma ovisinĩ wake, mai makasesi damage ila indo syakwa syĩkĩte vu. Ovisi wa kũtetea haki sya ene nthĩ nĩw'o nĩwaweta ta ũũ. Sya nũndũ nĩtwakwata file kana twambĩĩsya file ya andũ ano, ĩtũmatetheesya makwate justice, nũndũ sheria syĩvo, na twĩ na andũ aseo ma kũimplement sheria ila twĩ nasyo vaa Kenya. Ũndũ ũmwe, nĩngũandĩkĩa DC valũa, nĩ kana DC aiũngamya ũndũ ũsu wĩkwe nesa na ũkĩkwa na mũuo. Nũndũ mũndũ ũla ũkũvikĩĩa, kana mũndũ ũla ũvikĩaa kwĩthĩa akĩvikĩa kũkwatĩanĩsya ũndũ ũsu, kana ũkĩvikĩa kwĩthĩa atotũngĩanĩa mũuo nesa, ĩla ngũandĩkĩa DC, nũkũya amete, na ameta nũkũmina ndeto isu na mũuo nũikwoneka. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twelekele kũya Mombasa kĩsoanĩ, vala nzama ya wĩw'ano ya NCIC kauntinĩ ya Kĩsoanĩ nĩyakũlya sekta ya bodaboda ĩvikie kũlũngwa nĩ kana kũkitana na syĩko ila amwe ma atwai ma bodaboda methĩĩtwe maitwaĩĩsya sya kũmoya ene nthĩ na kũothothea ũvungũlu wa mũuo isionĩ. Coordinator wa nzama ĩno kauntinĩ sya Kĩsoanĩ, Mohamed Hamisi, nĩwaweta kana sekta ya bodaboda yenda ũũngamĩi mũlũmu nĩ kana kũsiĩĩa kũtũmĩka naĩ nĩ andũ ala mena mĩvango ya kũtwaĩĩsya syĩko itaĩlĩte isionĩ. Angelina Muse ena maũvoo. Coordinator wa nzama ĩĩ ya wĩw'ano na ngwatanĩo kauntinĩ sya Kĩsoanĩ, Mohamed Hamisi, aineenea kĩkalonĩ kya maũndũ ma mũuo wa ndini ya Kazandani, nĩwaweta kana ũkunĩkĩli ũla weekiwe ĩtina wa kĩko kya atavany'a ma Jehovah's Witness kũkonw'a na kwasya mamutha ma ene nthĩ ma kĩmbithĩ, woonanisye kana amwe ma atwai ma bodaboda nĩmakonisw'e na kĩsanga kĩu na kũvithũkĩa ĩkanisa yĩu na kũya. Ikiwa vijana wanaweza kujiunga, na hususan kidole kilinyoshwa kwa vijana wa bodaboda, ikabidi mpaka nikafikia yule ambaye anakuwa ni regional coordinator wa bodaboda wote. Nikazungumza naye vizuri, nikamwambia it will reach a time ya kwamba bodaboda, ikiwa mta abuse vile inavyofikia, itabidi tuweke zonal na namba. Zonal na namba. Nĩ kumana na ũkunĩkĩli ũũ, yu nzama ĩĩ nĩyakũlya mĩao ya kũlũnga sekta ya bodaboda ĩvikĩĩe kũlũlũmĩĩlw'a nĩ kana kũkitana na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo isionĩ. Ili bodaboda ziwe regulated sahihi, na si kwa sababu twaziregulate kwamba mwazifanya hivi, mumezi abuse. Na waliovamia kanisa hususan zaidi ni vijana ambao kwamba ni wa bodaboda kutoka eneo hili. Sasa hili jambo leo sisi tuko hapa, tumekuja tukasema kwamba, niliwaambia tusende na hali ya kwamba twende, wajua ni jambo dogo tu kwenda pale regional kuandika ile report, kuzungumza na regional commander, kumwelezea pale malori yako hapo, watashikwa waliomo na wasiokuwemo, lakini tuwe na baraza kupitia kwa chifu ili tuelezane, tufatilizie masuala haya kwa utaratibu na tujue swala hili linakwenda vipi na uwiano utapatikana katika hali gani. Ĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla kana sekta ya bodaboda yenda ũũngamĩi mũlũmu nĩ kana kũsiĩĩa kũtũmĩka naĩ nĩ andũ ala mena mĩvango ya kũtwaĩĩsya syĩko itaĩlĩte isionĩ. Je, shida na kosa liko katika mahali gani? Lakini vile machairman kusikia kutoka kwenu, nimenukuu na tuko hapa ambao tuko wengi na officers wangu wako hapa, tumenukuu masuala haya. Itabidi tutengeze vitu tunaita zonal na kuwe na chairperson wao. Ndugu yangu, huna namba. So unajua matatu kama haina TLB, matatu kama haina TLB yaingia kweli mjini? Sasa kwa nini nyinyi sisi tusifate mwongozo huo ya kwamba tuwe na utaratibu ili hali tujue kwamba hii matatu ama hii bodaboda inapofikia mahali fulani, hii ni ya Kazandani na hii ni ya, hata ikaonekana Mtwapa, yajulikana hii bike ni ya wapi, ya mahali fulani. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩlika vilingi ndũnyũ ĩvindanĩ yĩĩ, ũalyũku wa nzeve wendee na ũkũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya. Atandĩthya sokonĩ wa Malikiti mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaweta kana nĩw'o kũthothea ũnyivu wa amwe ma malĩu mĩũndanĩ, vala thooa wa maluu wambatĩte kwa kĩwango kĩ ĩũlũ mũno. Mayumbĩlawa kana onaw'o thooa wa masungwa na sandala ta wendee ũvandĩte nũndũ wa sua yingĩ yĩla yĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Karo Mũnyoke na maũvoo. Ĩtina wa kũtambũka sokonĩ wa Malikiti mũsyĩnĩ wa Masakũ kũsisya mathooa ma syĩndũ, atandĩthya sokonĩ ũũ nĩmaweta kana thooa wa maluu wambatie kwa kĩwango kĩ ĩũlũ mũno, vala yu ĩkunia ya maluu yĩ ũtee wa katĩkatĩ wa silingi 8,000 na silingi 9,000, kĩndũ kĩla kĩwetwa ta ũalyũku wa nzeve wendee na kũthothea ũnyivu wa amwe ma malĩu mĩũndanĩ, na kwoou no nginya thooa ũkethĩwa wĩ ĩũlũ. Na yu ĩvindanĩ yĩĩ twĩ maluu mena vinya mũno, ũkethĩa ona tũivikĩĩsya kũũa. Kĩlo kya maluu kyuma silingi 200. Ve kasũkũ kala kaatĩĩe kĩlo kekuma silingi 350. Ve kangĩ kanenange kaumaa 400. Twauma vuvu nĩtũkaa ndoo. Ve ndoo ya 1,200, na ve ndoo ĩngĩ ya kĩlo 17 ĩkuma 1,500. Twauma ndoo nĩtwendaa ĩkunia ya maluu, ĩla nĩ yĩna vinya vyũ, yĩla yĩ ũtee wa 8,500, ona ve angĩ meũta 9,000, ũkethĩa ona tũivikĩĩsya ũiũa. Lakini vetw'ĩka kũya mũũndanĩ kwĩna sua mũno, na kwĩ kũngĩ kwĩna mbua, ũkethĩa maitonya kumĩlw'a. O ĩngĩ nĩmaweta kana amwe ma matunda mevo, masungwa na sandala kana pixi, nĩmaendee na kũvanda kumanwa na mũnyao mwingĩ ũla wendee na ũkũsĩwa isionĩ imwe vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. O ĩngĩ atandĩthya aa nĩmaelesya kana no maendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna ma nzĩa sya kũvikya syĩndũ syoo sokonĩ nũndũ wa wambatu wa mauta ma ngalĩ. Challenge ĩla yĩthĩawa vo ĩ transport ya kumya mĩũndanĩ, nĩvethaa mbuloka. Yu ta yu masungwa sua yĩvyũvie nĩmokĩte o vanda nũndũ wa aĩmi nĩmambĩĩe kũexportiwa maitwawa nza. Twathi Makueni tũũtũa mũno na tũimantha mbuloka. Na twavika kũu maina vaita nũndũ metewa mũno. O vamwe na ũu nĩmaelesya mathooa ma syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o syĩvo kĩtũngũũ, manyanya, kalati, makovisi na sukuma. Mbesa manyanya, kuleti nĩ 1000, kana ndoo 500, ngatala ana 10, atatũ 10, na atano 10. Nĩna sandala, sandala ndala itano mbao, itatũ 10, itano 30. Nĩna masungwa, masungwa namo nĩtesaa atano 30, atano 40, na atatũ 10. Kĩtũngũũ tũũaa net, lakini twambĩĩsya ũta kakwota. Kakwota kaumaa 25 kana 30. Aya, ve nusu ĩla tũtesaa silingi 50. Twauma nusu tũendaa kĩlo, kĩlo ĩ silingi 100. Na net ĩtesawa 3600 ĩla yĩthwaa na kĩlo 60. Ndilivoti ya Vilingi Ndũnyũ kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Sya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtoi na ĩvinda ĩvĩta kũzuna ĩndĩ ta kĩthĩo tũikatina o vanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala maovisa ma CAF kwĩ ũmũnthĩ nĩmatambũkie vaa nthĩ ya Kenya kũthũima iwanza syĩ kĩvathũkany'o kĩvo kĩwanza kya Nyayo, kĩla kya Talanta Stadium, mwende wa Raila Odinga na kĩla kya Kasarani. Lilikana kana maovisa asu methĩwa kana meka ũthũimi ũsu mbee wa mathaũ ala maatĩĩe ma AFCON kwalanw'a vaa nthĩ ya Kenya mwakanĩ twathi wa 2027. Sabi Mũteti katini o vanini. Maovisa ma CAF nĩmatambũkĩte vaa nthĩ ya Kenya kũthũima iwanza ila ikwĩthĩwa ialany'a mathaũ ma AFCON mwakanĩ twathi. Maovisa asu me mwamba na maovisa anene mũvĩanĩ wa mathaũ vaa nthĩ ya Kenya nĩmambĩĩisye kũthũima kĩwanza kya Raila Amolo Stadium, Kasarani Stadium na kĩla kya Nyayo. Ĩtinanĩ, maovisa aa mekwatiwa kũnengana livoti ĩũlũ wa iwanza isu. Kũvikĩa vu, Kenya nĩyaĩlĩtye kĩwanza kya Talanta kũvikĩa kĩlungu kya 95 ĩũlũ wa 100, na vala yu raundi sya mũthya sya kwaĩlya kĩwanza kyu siendeeye. Iwanza ila siendeeye na kwaĩlangw'a mbeange nĩ vamwe na Kasarani na kĩla kya Nyayo. Lilikana, Kasarani na Talanta nosyo iwanza ila ikalany'a mathaũ ma AFCON, vala kya Nyayo kĩkatũmĩka kwa athaũki kũkota malenyu. Ndiripoti ya Mũtongoi mathaũnĩ nĩtawa Sami Mũteti. Na ĩndĩ tũitiana na Sami Mũteti nĩ kana maũvoo ala maũthandĩka nthĩnĩ wa mesa itũ ya mathaũ nĩ kana koti wa Murang'a nĩwaumya mwamũlo kwa ligi ya Kenya Premier League kũendeea o tondũ ĩvangĩtwe. Kana ĩkoani ĩla ĩnathakĩtw'e kotinĩ nĩ ũmwe katĩ wa mashambiki ma mũvĩla wa maaũ vaa nthĩ ya Kenya maendekethya mĩao ĩla yatũmĩkĩte mwakanĩ wa 2025 na yatũmĩka nthĩnĩ wa sisoni ya 2025, 2026 ya kwambĩtya stimu kĩvathũkany'o ndevenĩ ya ligi ya Premier kuma NSL, nĩ kana ndyaĩlĩte yu koti ũsu wa Murang'a nĩwaumya ligi ĩla nĩ kana ligi ya Kenya Premier League ĩtwaĩwe. Ĩndĩ lilikana kana mathaũ asu meĩ manakwĩw'a kwambĩlĩlya mũthenyanĩ wa ũnĩ, na FKF ĩthĩwa ĩinengane walan'yo wa mathaũ asu mũthenya ũla makwĩthĩwa mayambĩlĩlya. Tũsongela mbee, vala ligi ya Premier nĩ Ũngelesa ĩkwĩthĩwa ĩkinywa ũtukũnĩ wa kwambũkĩa ũmũnthĩ na wikendi. Mathaũ ala methĩwa maikinywa ũmũnthĩ nĩ kana Crystal Palace methĩwa maititiana na imwana sya Manchester City kwambĩlĩlya mwendonĩ wa saa 4. Ũnĩ nĩ kana mathaũ kauta makakinywa vala Liverpool makatitiana na imwana sya Nottingham Forest kwambĩlĩlya saa 10:30, saa 11 nĩ kana Bournemouth makekiana mbwani na imwana sya Everton, Coventry mathaũke na Hull City, na ĩndĩ saa 1:30 imwana sya Tottenham Hotspurs matitiana na imwana sya Newcastle. Wakyumwa nĩ kana mathaũ asu makaendeea na ũkinywa vala Chelsea makathaũka na Brighton kwambĩlĩlya mwendonĩ wa saa 10, Leeds mathaũke na Brentford o masaanĩ asu, Sunderland matitiane na Fulham, na ĩndĩ Manchester United maititiana na Ipswich kwambĩlĩlya mwendonĩ wa saa 12:30. Na ĩndĩ wa kwambĩlĩlya nĩ kana Aston Villa makathaũka na imwana sya Arsenal wendeew'a the Gunners. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu makonanĩtye na lingi ya Premier EPL, vau nĩvo twavika mũthya wa Mũtongoi Mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtoi na ĩvinda ĩvĩta kũzũna ta kĩthĩo tũikatina o vanini. Kwa yu nũtia mokonĩ make Karo Mũteti, mũminũkĩlĩlye vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1. Kuma kwakwa nĩ kwendea kĩwĩoo kĩseo. Kwa oyu, tiwa nesa. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ saa 1 watilĩka ndatĩka 50, kana wendeew'a saa 2 itile ndatĩka 10, mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, vilingi kwa nzĩa ya meko. Tweethĩwa nake Sharon Linda na maũvoo mbeange tũiũnengelelya syelĩlĩka mwendonĩ wa saa 3. Yu tiũtie mokonĩ ma Susan Kavili akũnengelelye ũkunĩkĩli wa nzeve. Nĩ na ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa thanthatũ kwĩkwatwa kwĩthwa sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 11 kũvikĩa 24. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 14.